Mes hommages, sœur Fortesque. Je m'appelle Justin des Bois. Je suis le maître des énigmes et ce labyrinthe est mon domaine. Tu es libre de partir, mais uniquement si tu trouves la réponse à quatre devinettes. Quatre casse-têtes si diaboliquement difficiles, si complexes, qu'aucun homme n'a jamais pu les résoudre. À présent, essaie mon premier rébus. Elles viennent à la nuit sans qu'on aille les chercher. Le jour, on les perd sans qu'elles aient été volées. Chevalier, mais ma devinette sur les étoiles était une broutille. J'aime commencer par une facile. Reviens ici, la prochaine énigme sera un peu plus corsée. Je vis pour le rire, je vis pour la foule. Sans cela, je ne suis rien. C'était bien un clown. Très fin, n'est-ce pas? Reviens vite, chevalier, car je veux voir le désespoir se dessiner sur ton visage en entendant ma prochaine énigme indéchiffrable. Oh.
d'arbre. Peau marine. J'ai beau être un monstre, la vermine m'effraie. Je t'ai fait croire que cette devinette était tardue, alors que c'était gros comme un éléphant. Pourtant, à présent, je te plaindrai presque. La réponse à mon prochain mystère a confondu les esprits les plus vifs de toute une génération. Viens par là. Thank you.
supporte la lune et les étoiles. Je ne souffre pas le soleil. Chassez-moi au flambeau et vous me verrez partir en courant. Cette ténébreuse m'a pris une éternité à composer. Parfait. Aussi outrageant que cela paraisse, mon vaste intellect a été égalé par ton cerveau sérieusement décomposé. Reviens par là, que je te remette ta récompense. Très malin, n'est-ce pas? Voilà, monsieur Gros Sabot, je te permets de traverser mon labyrinthe. Débrouille-toi pour en trouver la sortie. Le va-et-vient d'un yo-yo magique. Peut-être le maître va-t-il corser les choses pour t'empêcher de trouver les coquetiers magiques. Mmh.
si fortiche, faut que je te parle. Si ce Zarok était si mauvais, pourquoi tu reviens à la charge? Pourquoi toi en particulier, hein, fortiche? Ça devrait être moi. Blood Monath le couperait de ta crâne. Quand j'étais vivant, j'avais toujours un tas de morts éparpillés autour de moi. Toi, t'as passé le plus clair de ton temps à organiser le changement de la garde et à jouer au croquet avec le roi. Tu vois, je te prête quand même ma hache. Elle ne demande qu'à être balancée, jetée. Elle a aussi soif de tuerie comme moi. Abreuve-toi de sang de démon, ma fière beauté.